Mae gwaith y tîm lleisiant yn y brifysgol yw rhoi cyngor ac arweiniad i fyfyrwyr a'i cyfeirio at wasanaethau mwy arbenigol. Mae myfyrwyr yn cael ei ystyried yn boblogaeth sydd â risg eitha uchel i'w iechyd meddwl, ac mae ymchwil i dangos hynny ar lefel genedlaethol a lleol. Enghraifft, roedd tua hanner o pwyntiadau yn y feddygfa ar gampws Singleton am iechyd meddwl a lles yn ôl yn 2022, ac rydyn ni'n gwneud tipyn o gynnydd pob blwyddyn yn nifer y pwyntiadau i'r gwasanaethau lleisiant a lles. Felly, mae'n bwysig iawn cefnogi myfyrwyr gyda'i iechyd meddwl. Roeddwn ni eisiau defnyddio'r arian a godwyd ar gyfer ymgyrch Camau Breision dros iechyd meddwl i lleihau'r effaith ar gyfer rhai o myfyrwyr oedd yn defnyddio'r gwasanaethau oherwydd problemau iechyd meddwl. Un o'r pur ffyrdd gwnaethon ni ddefnyddio'r arian wrth cwrs therapi syrffio i wrthmyfyriwr a gafodd ei gyfeirio gan y gwasanaethau lleisiant a lles. Cafodd y cwrs 2 wythnos hwn i gynnal gan Owain o Therapi Syrffio Cymru, ac roedd yn gymysgedd o wersi syrthio a therapi glas a therapi awyr agored. Felly, ar ddiwedd y cwrs, soniodd y myfyrwyr am welliannau yn ei lles, ei hunan barch, ei hyder, a dywedodd rhai ei bod hyd yn oed yn edrych ymlaen at brynu ei siwtiau gwlyb a'i bwrddau syrffio ei hunan i barhau i syrffio ar ôl y sesiwn. Un thema gref arall a ddaeth i'r amlwg o'r adborth oedd y gwelliannau o'r rhan gysylltiedig eraill a natur. A gyda'r gwaith sy'n cael ei wneud yn Brifysgol Abertawe, rydyn ni'n gwybod bod hynny'n bwysig iawn ar gyfer lles myfyrwyr. Mae 2 ddyfyniad da o'r adborth. Yr un gyntaf oedd dysges i ymddiriad yno fi fy hun a pheidio chynhyrfu. Mae hyn yn cyfeirio at y tonau yn fy mharn i. Mae'n fetafor eitha da ar gyfer bywyd hefyd. A'r llall oedd, dyma'r mwyaf hapus ac optimistiaidd dwi wedi teimlo drwy'r flwyddyn. Mae'n braf iawn clywed hynny o'r adborth o'r therapi syrffio. Ffordd arall gynnell ni ddefnyddio'r arian oedd prynu 80 o lyfrau a'i law i'w rhoi yn ei derbynfa. Mae'r llyfrau hyn yn bethau fel iechyd a lles ac athroniaeth, felly llyfrau'r hunain gymorth yn y bôn ydyn nhw. Ar ôl cyfarfod, gallai myfyrwyr fynd ddygar llyfrau'r hyn am hyd at fis ar y tro. I ni'r cynghorwyr, mae'n hynny ddefnyddiol iawn achos roedd ni'n gallu rhoi rhywbeth i myfyrwyr ar ôl cyfarfod. Ac i myfyrwyr roedd yn gyfle i hangu ei wybodaeth a bod yn gyfrifol am ei iechyd a'i lles ei hunan. Hoffwn i ddiolch i'r holl rhyddwydd a'r rhedwyr am ei hymrwymiad parhaus a'i cyfraniadau at helpu prosiectau lles myfyrwyr yn Brifysgol Abertawe.